Morning ndine Jackie. Nde nkhani yathu ikutitengera ku USA mu state ya Colorado. Nkhani yake sikhala yaitali ndiye tenticheze. Sono dentist uyu watutumusa anthu. Dzina lake James Toliver Craig. Anali dentist opasidwa ulemu wa banja lake, anali ndi ana 6 ndi mkazi wake Angela. Anthu onewo tokhazikika, anthu opasidwa ulemu zabwinobwino zija mabanja awo osiririka aja. Pa social media, in public, pena paliponse moneka kuti banja labwino komanso banja lopemphera kwa basi. Craig ndi Angela anakhala ali pa banja kwa zaka 23. Koma pansi abambo a James Craig anali ndi zolinga zina, anali ndi mapulani ena, anali atapeza chibwezi yake anali mayi amene amagwira naye ntchito. Company yomwe amagwirayo ya dentist yo inali yake. Ya James Craig yo ndi nzake ngati partnership. Ndi analemba anthu ogwira ntchito kumeneko. Mmodzi mwa iwo ndi mayi amene anayamba naye chibwezi kumeneko. Mayiyo nayenso anali pa banja ndi ana awiri. Koma anayamba chibwezi ndi kamwina anagwirizana kuti athawe mabanja awo atengane. Kenako anayamba kupanga plan yonena kuti chani asiyane ndi mkazi wake. Samafuna kupanga divorce. Ati chifukwa chonena kuti anali ndi ma financial issues ndi amaopa kuti akapanga divorce ndi kuti agawana chuma chonena kuti sichinali chokwanira kwa iyeyo. Amafuna kuti akayambe moyo wa nyuwani ndi chibwezi chakecho ndi COVID linali lonse lomwe anali nalo. Nde James anapanga chiplan. Plan yake inali motere. Anapeza poison otchedwa arsenic. Zinali zophweka kwa iye kumaoda zinthu zichi chifukwa choti amagwira ntchito ngati dentist. Zimakhala ngati kuti akugula zinthu za kuntchito. Ndi anagula arsenic uja kunyumba kupita nkumatani nkumamuthirira mkazi wake uja mu smoothie ngati ma milkshake pachani, basi atakasa kumpasa ngati kuti mamuna wache womukonda akumpasa drink. Mkazi wake Angela mosaganiza china chilichonse, mosakayikira chilichonse, atenga nkurani kumwa ndi amayika madosi ang'onoang'ono. Tsiku lina Angela anamutumizira message Craig iyi yonena kuti I feel drugged. Ndamwa protein shake unandipasa ija ndipo ndikufira ngati munthu andipanga drug. Anamuyankha choncho. So ankakayikira pang'ono. Apa home video inamujambula Craig akumuthirira poison Angela. Tsiku linanso amwa. Kenako anazamuonjezera dose. Angela anapezeka kuti anadwala kwambiri. Anathamanga naye ku chipatala. Ndatapita ku chipatala, munthu amene anali pambali pake amamusamala, kumampatsa be zakumwa, kumampatsa be ma smoothie, ma milkshake, majani, ma juice, anali mamuna wake James Craig. Akati iyi ndikumva kudwala ndikutani amamutani amampatsa. Kukhazi yazone kuti munthu wadwala ali ku chipatala kulandira thandizo. Momwe adzichira nkumangodwalabe. Anthu osadziwa kuti akudwalabe chifukwa choti mamuna wake akumabweretsa no poison yo ndi ku chipatala komwe kuja. Kuti zizoneka ngati kuti ayi munthu wadwala kwa kanthawi. Kenako zitafika poponera kuti munthu wake amaona ngati kuti abasi waoneka kuti wadwala kwambiri. Anapanga oda cyanide. Poison waopsa kwambiri woyipitsitsa uchoti munthu sukhala. Anachita oda cyanide, anafikiranso kuntchito kwake. Anamtenga cyanide uja, anapita ku chipatala kuja, anakampatsanso cyanide uja. Mkazi wake samadziwa kalikonse. Koma after tsiku limene lolo Angela anadwala kwambiri ziya zoti mpaka nahi munthu khanga kuti basi wasiya kupuma bwinobwino kumuyika pa dzimashini chani. Ndi achipatala anazadabwa nazo ta munthu amakanga tachita improve. Kenako all of a sudden wangosintha chamusintha nchani. Kenako Angela anamwalira. Nde achipatala anapangabe decide kuti no, munthu itikwena kupanga postmortem tufuna timvetsetse kuti chamupha nchani, amakanga tachita improve kenako wangosintha. Atacheka mthupi mwake anapeza kuti munali ma poison awiri, cyanide ndi arsenic uja. Ndi anayamba kuti tabwera monso nthawi yanji mthupi mwake. Ndi anayamba kuona amatha kuyang'ana timeline ya ma substances amene ali mthupi mwa munthu. Anaona arsenic uja nthawi yomwe anayamba pakanthawi kuti amalowa mu mthupi mu ma small doses. Pa nthawi yomwe anayamba kudwala. Kenako final dose yoyipitsitsa ya cyanide inapangika ali mchipatala momo. Ndi pamene anadaboti no, uyapangika banja ali mchipatala momo. Chila kuonesa tsiku kuna kuti from this day munali dosage ya cyanide ndipo ndi omwe inamudwalisa mpaka umupa. Ndi anayamba kuchita investigate inasanduka police case kuna kuti no, wina wake anampasa mankhwala ku chipatala, anampasa poison ku chipatala. Ndi anachita check that particular day amene anabwera kwa anali mamuna wake. Ndipo atayang'ana CCTV ya nkolido mwa mchipatala anachitano kuaona
James Craig aja atatuluka atanyamula syringe amaona ngati kuti anyamula mobisa eni injection yo alowa mulumu mwa mkazi wake kena kwa kutuluka mosakhalitsa pamene mkazi wake amapanga crash kunena kuti sizili bwino madoctors kuthamanga nde James Craig anamangidwa anafufuzidwa nkhani inali yodabwisa kwambiri kuti banja labwino ngati ilili banja lali chikondi banja lopemphera lokhazikika ana 6 chingampangese munthu akapangese menezo njani mpamene nombofufuza amapeza zonse zija za zibwezi zachani kufikirano kunena kuti ndipo James Craig anapezeka olakwa ampanga sentence to life in prison wasiyana 6 amasiye nangase apo mayi awo amwalira ndiye mweso akalowa prison akuti kufuna kukhala ndi chibwezi akuti kufuna kukhala moyo wina ndi chibwezi ina mwa evidence yomwe apolisi anapeza mu phone mwa Craig amapanga Google search kumafusa Google kunena kuti kodi pangafunike poison wambiri bwanji kuti aphe munthu poison wake wanji amene angathandize kupha munthu zinthu zoterozo masearch yake amenewo mpakana mu phone momwemo anagwirisa ntchito kupanga order poison wa cyanide ende imeneyo ndi nkhani ya James Craig yomwe yakhala kuchitika ku USA zikomo kwambiri.